Truk bro. Halo Mas Bro, jumpa lagi dengan channel saya Bro ya. Kali ini saya akan mancing di Sungai Tluwuk yang harusnya sangat deras ini Mas Bro. Airnya sangat keruh. Saya mengatasinya itu mancingnya di sesemakan nih Mas Bro, supaya apa, ikan-ikannya tidak pada kintir kena arus Mas Bro. Umpan seperti biasa Mas Bro, umpannya ibu rumah tangga ini Mas Bro, tepung terigu dan royco Mas Bro. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Mas Bro. Bro, bro. Bro, masuk mas? lumayan. Harusnya banter ini lah. Ini gede kan.
bro. Rembel ya. Truk bro. Truk bro.
bro.